Reprezentante povu husu governu atu estabelese lalais sentru juvenil. Bankada CNRT no Partidu Demokrátiku iha Parlamentu Nasionál husu governu atu estabelese lalais sentru juvenil, tanba sentru ne'e nu'udar espasu ida ne'ebé própriu atu fó formasaun komplementár, hodi bele hadi'a komportamentu labarik sira ne'ebé komete krime. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o asuntu ne'e relasiona ho krime oioin ne'ebé kontinua akontese iha rai-laran, ne'ebé envolve labarik minoridade sira, liuliu iha alegasaun kona-ba foin lalais ne'e iha grupu balun ne'ebé na'ok ema nia sasán, maioria labarik minoridade. Tanba ne'e, deputadu sira kontinua husu autoridade seguransa atu halo investigasaun ne'ebé kle'an ba labarik sira kona-ba aktu ne'ebé sira halo. Ita presiza bolu atensaun ba instituisaun kompetente relevante, para depois bele haree oinsá forma halo ona sentru juvenil, sentru de reabilitasaun, bele karik labarik sira-ne'e bele reintegra ba iha sentru sira-ne'e, para depois hodi reabilita sira, sira-nia mentál, sira-nia kondisoens, para depois to'o ikus sira bele fila fali ba iha komunidade nia leet. Agora ne'e depende ba governu, ne'e ezekutivu nia knaar, maibé nu'udar deputadu apela ba instituisaun kompetente para depois atu haree ona kona-ba asuntu ne'e. I ha'u-nia tribunál sira mós tenke haree, liuliu autór judisiál, embora lei la fó dalan, lei proteje menór sira halo krime. Maibé ha'u haree katak sira bele fó, haree katak karik bele integra ka fó labarik sira-ne'e ba sentrus juvenil ou iha fatin sira ne'ebé ke presiza atu mengamankan labarik sira-ne'e hodi reabilita fali sira-nia mentál. Mós bele hapara be krime organizadu sira, ema boot sira ne'ebé organiza, bele hapara tiha relasaun entre sira ho labarik, para sira bele uza labarik sira hanesan objetu. Atuál katak preokupa duni ho futuru labarik sira-nian, presiza duni atensaun no ezijénsia forte husi Estadu no nasaun atu proteje ita-nia oan ki'ikoan sira, labarik sira, hodi bele iha karakter no mentalidade ne'ebé ke prinsípiu moris ne'ebé iha kualidades ba futuru. Ne'e duni investimentu ba labarik sira tenke forte hahú husi kedas ki'ik, i liuliu primeiru husi família, i Estadu no governu tenke garante protesaun ba futuru labarik sira-nian. Ita haree katak envolvimentu labarik sira kasar karik dehan na'ok sasán, buat sira-ne'e, ne'e la'ós buat foun. Tenke halo investigasaun ida, liuliu ba INDICA, ne'ebé atende labarik sira, hodi haree katak motivu husi labarik sira na'ok sasán sira-ne'e ne'e, husi família vulneravel sira ka, ka labarik sira grupu ne'ebé nakar, abandona, família abandona, ka sosiedade abandona, hakarak atu koko sira-nia forsa hodi halo krime ki'ikoan sira hanesan ne'e, ke ba sira eke. Ita haree dehan ida-ne'e krime ba tanba sira ki'ikoan, maibé ninia afeta ne'e boot tebetebes ba sosiedade no liuliu ba sira-nia an rasik. Orsamentu ne'ebé governu prevee ba konstrusaun sentru juvenil ne'e hamutuk rihun 200 resin ne'ebé mak tuir planu atu estabelese iha área Tibar. Foin lalais ne'e, Ministru Justisa hateten sentru juvenil seidauk hahú konstrusaun tanba sei hein atribuisaun títulu ba rai. Aderto Ximenes, Simão Ximenes, GMN.